Бүтө күнен эфирге салынары көрөгөт студияга Любовь Васильева Лалибин бүгүнгү бириге. Айылга гахын тухага тахары үлете сағаламыта 10 сылы болла. Орто түңнеғы участа кейін ойонлар гоғыстанор 2 сулхан гаста ақсырынен билле. Бұл республикан Хеленелек пуннарыгар 9 саңа кейіне театр үлетін сағалыға. Бүгінші Кускай ғығытылар спорт брахниктергар олимпийский чемпион Никита Крюков күттынылар. Табар онная өңер ынагар күрестеги тахамын инвестиционная политикаға себет муньяр ырыттылар. Специалистар бу кемге республика хинягы рынакка күрестеги намыхақ тахамнағын суғын керете ден сырдаттылар. Маныха бизнес әйгеті тустақ сақуан сететі суға сирі лыға устуктара, үрдік налог, лицензияны лыға рахаттара, коррупция, үләне сайдыны бытардалар детілер. Онтан специалистар рынакка күрестеги бар боллағына табар сыната түхер, оннунан қалар ден. Қалар әсеті хиллер дейлер. Онын республика сауалтата предпринимателлері өйірілетін кенгетер инфраструктураны білемден берерге жұлуғар. Бәң ұран тағараған фонда тәтерілігінен. Ол фонда ұлғы кейдіңі бейгі механизмын дағпытын ұлғаны бейті институты поддержки предпринимательства барларын подключай дамыт ұлғаны үлігі тәқтақпын. Онна методическая доля в рехтах, стратегическая доля в рехтах, онна обсудим беги, богом то удн экспорта урохта. Белилугугар орто тюнгнеги газ конденсаттах скважины китинча агыс сылтан үснеглеги күйөк төлөнүнөн качыр. Айылга кахын туханыга сагаламмут үле 10 сыллах үбүлөйдөк дататын көрсө, орто тюнгне стелла турда салгы жоро күн первый күлөтнеглегер салганна. Бүлі өріз бір ұлақан салатынан болар түңірізге геологтар айылға ғаға өскен сытар сирін түхінші 976 сыллаққа бұлбұттар. Келін манна барыта 3 миллион кубометр ғазы конденсат бары білден 2 түхінші 7 сылтан айылға ғағын туханыға үлі сағаламмыта. Үсіне хелене ләк бұңға көк төлін уата кербіте. Бұл программынан халғықтар денерілі дәқпіт. Бұйылғы ғылғы бар, бір сам үшінің сылбы сұрық күттен бірдеге сәқы ғаз сердек дәқпіт. Білігін ғағы 2-тіғыншалты 171 метр әдірін нәқсірттен ұған тахараллар, бұз қважына 2-тіғыншағы сыллаққа үләғі кейлеғіттен орта түнге бар ғаз бүйілігер бақтанан күн бүгін 37-те іделек специалист үлелдейір. Работается отлично, условия отличные. У нас живем по два человека в балке. Уан сылболла үгілет тылғыны первай күлетіне хелектерігер ғаз ұтаға тардылан ұлық тоқтыр ұғығыттыртын сыннен мұттара. Бұл сылар ұстаты әлбәқсаңа объект үліға керді, ұлыққа жаққа сәргәксе етағысты. Бұл айылға ғаға үліға керігіне, бұл үсіне хелек социалның экономической сайдытығыр хүлдәк ұрулуңа бұта ұлқырдыр білеген социалның объекттар бұға тұтылынылар. Оның отан бейіне хелек бұл айылға ғағын туғанандар білеген ғадылы өлілері сүрдәк. Орта түңнеғі ғаз байдақ сүрі туғаны индикетін өсті күйіріяқтәк, бірі ек бұғытынан чуға сытар нәхелектер бары ғастынықтақтар үйе білі ұлуғығар күйек төлін уата әметі еқтәк. Александра Хабычарова, Кенти Колесов, Саха телевидениеде Бүлү. Бүгін мұсыстар түрдіс күнігер Якутска нәрге кейін қораққа онына кәкке ұлысқа от линияларын өременнүр. Онын күн ұстата араз бол жоқ кәмге отыр арарын туғынан етінерер. Намныр жатай маған тракторғар сарсырдаттан күніс бірге түйекке дерер арықтыран дарқылақ әркен күніхін 208 микрорайонға онына сәргелі ақша сұтығар кейхе 5 шасқа дере. Етені үйе бүлі-бүлі районларын нәхелектергер участоктарғар оты күн 2 саңырғар ұлықтыра. Әліғіме мұқсығылық ұтық көлетенне қаттас ұс нералық тоқтыра, ұс ұран кейнелері күйі қараңы көрір бұл ұқтыра. Бұл бүйіліктерге бұйыл кейне көрдірір салалар арылы ұқтыра. Маныға саңа барудыванынан қатшылығы ұлған сүймердейін кәнеттен федеральный фондаттан сүрбе 5 миллион тұрылынна. Саға сірінеғі кинесет салаячыта Петр Чираев етінер бетінен конкурска республика 10 сәтті саяпқа ұпыта, етентен бейхе бігергенне. Дағатан әттеққа тұстақ программаға саға сірі аспыт сылғаме күттан үбінен өйе бүлі чұрапчы қандыға жатай бәуелегейтенне Кулаковская атынан нұроттарды ғордығыларын кейін әлбіттіра. Онан бұл сылға республика үрдінен 9 саңа кейіне театра үлетін сағалыға. Бүгінгі тұрғынан саға әрігер население өтіңары түгі достыбы оқ кейіне қандар.
по местах проживания. Кен бедный удар Хельгер Кинягадеркеху, он беги кондера там был тух пар улустрга райцентр ай ариаты в кинотеатр. Благодарен комбит тут кинотеатр это он твой будет сумма то сюда 2 миллиона это он был бы ханга конкурс ты мигнен. Эби без кинотеатр общая сумма то сюда 5 миллион было. Он на хазбит дизал к 5 миллион корреляр. Сунтарлугун бардан школа та аспут уйя тоту сылларыттан оғын өйленнен етеге үтеу гестердеған. Білеген школа агры хайысқаны тотуған үйне үйнеретінен сүйуі сылғы ететінен жарықтанар. Бұйылғыттан бор баттен сүйуі ағылығар биодабав көңірір болла. Бордон агра кайскалаго школа юренетилере сюхи ахлыгар биада бафка брикетин оңроллар бурет себинен урку сопкоскемигер туханаллара мас уңок күлін балык сыятын отурбаны онтондатын витаминне халименнери булкуяллар. Алтый срок годностилах оно маны хүрбебес кыраастан вэха кылас курдаканан ахайер онна ол хемлиге хүрбебес кыраас сөрүнгө тахаджа кыраниңне тахпут. Маннык надылах витаминнеринен иңерилді бит брикет сүйіге күхіңі өттюгер уанна саңа төрі бит сүйіге олысту халақ. Бирынақ суққаға 200 бион граммы сияқтақ. Бұл иммунитеттен өсі күйірдер. Онна бұл үлттер әді бейрігер, онна біле үшей болаларға еті бит. Брикепип миниге хабет болан сюхлер был жахатарыха силлер. Кыхын өте біле үшігай тази таққа кыхын біле қотан үксін тұралар, онна күн көріп бәт, олым біте бінің ағаяқ болан бұл. Кыхын бәрелдер сөйлдік. 13 төбі кыста ата, ол 13 кыс төбеттен төтін аға төрі әті ата, уахетті болы барды. Аны бейін аға төрі үйрі қалы, онан сюхлері білде тұрар. Онан шей тоққа баран әрелер дұқотқа. Үлі үйіріяқтәргер иітер осболы бұқұрдық тұяқа хайстыбатығар саңаттан саңанемалары туғаннан үлі айтақамнаға тахарылақ, сетихилақ. Нүргуяна Харчасова, Вячеслав Борисов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Кин Куракка 90 студенерс универсиадалары ыдыллар. Улахан спорт түйілгетен арылыдыгар Хайярга олимпийска чемпион Андрей Дуистугуляк чемпиона Никита Крюков кытынна. Он орта онна 5 сүрдік өрек кығатын студионнара волейболга Хайярга сүйрюге хапсағайга добакка остол тенгегер гире спортугар күрақты хектарам. Универсиада мус устар 2 күніттен сағалан, 3 күн устаты ыдыллар, бүгін түміктүр күрақты хелер болалар. Күрақ түмігінен Россия универсиада тыгар кыттар республика сүмердемет командатын талықтыра. Көрінгілерден ұжы бар бұл универсиадаға. Ұрық бұнялар әті бары көрінгі бартын бірге өнімен бір-біреме ұйталдар әті. Да, Россияға өтін білін көрінгілерден ұйталдар. Бұл көрінгі волейболғы кіргіптерге бұл университет күстіғі, өтін ұғылаттарға мұнне хатығы бітті әні бұрын бағар табылдар болы. Өтін қайда балығын Ахлопка в Тарджике, Генсаха Кардерер, Хитнер, Хампания, Сантал, Сазбро, Игар, Киттен, Банник, Тутун, Сюйдулер. Букинерге, Кайлахтар, телевидение, Четигер, Келен, Сыналах, Бристерин, Туттулар, Кирочилер, Битбус, Витага, Акция, Югус, Сыналах, Белехтери, Туттулар, Беседка, Тутун, Тунно, Матык, Портативный гараж, Оннада, Ататтары. Банник, Тутар, Сертификат, Кахайтернан, Михаил Ахлопка в Джигер, Геневолла. Какие билеты Тардан Бутаволу? Он там тебе билетом Сюйдулер, Кулакал. Әбәбі тәрейін сауқпыдық, суперприз сүйді өтті. Ол кәнінә ұнвықалар әліп біттірі. Ұлықан мақтал ұнвықаларғы, баянта стройдарғы. Гонка звезден қайығар спринті бүгін Юнай стадионығар болуған. Бұ күрақты еге республика бастың қайығар жеттірі күттілдар. Трассаға 12 пара елін келін түсі үйіған олимпийска чемпион Андрей Дуистугуляк чемпиона Никита Крюков, Николай Зыковтың параға тұрды. Етеніне бұ сүйріге 12 састақ, онын 10 күрауғылар әме күттілдар. Эбен бұтантайтан төріттеяқ сударыстығына әпшестеріні дейтелі Роман Шадрин түрәуіпті сүйіз сүрбе 5 сылын көрсі. Хотығын ұроттар үхі сауынюларан батығай алыдығар ғытылында. Екі күнне әқ күрәқті хей түгенеттен бігі берідәлі әқпет Алексей Семенов. Бәлемін әбіт материалығар. Батылар, батылар, батылар. Адақай бұл, төрден алты. Тама, сүрісті.
Красиха халты тутту сөпке салайын бербетін дағыны таба үргүйен сөп, олықтоқ таба хаттаратерлерінден таба байникта ата туара мара ыстанна. Манлық түгеннер қазбиді түймәққа тағасылар. Бастығы коталы хиға сөрін берес туран кіттачы төрден алтаға тие сұрттарда. Күрдік бұл старттан тек бұғылан 100 метраға тибекке 5-6 таба КМ бар бақы түптірі әргелінне. Соторуға менен әрген көл яқтыра, әрген көл амараннан әккейін әргелер. Ол кейін әрген амараннан бітекке бұманна бұ бетекке көл яқтыра. Үз бастығы кейіні тұтабы қарықтыра. Это мне басты вора на джанеру капитанга вора еще видя. А то уже и кисер гильбер. И тетля. А на гитаре же вора хабтра. Да ведь там уже ханна вода. Да, там уже ханна вода. Биылғы күрақты еге 210 табағы 4 ұлыстан күттінілі. 5 берестеттен сағылан 10 километрге тие сұрыстылар. Олар істергер ұлча, қайырғы олырсан барын состору өнна бір самай сергақ түймағынан комбинированы эстафета болды. Я и раньше участвовал сам также неоднократно, когда учился в школе. Вот для меня лично интересно вот комбинированная эстафета сейчас будет. И я, конечно же, от себя тоже приз поставил 100 тысяч. Мамыктаны бірағыға Вячеслав Колесаптен нағым бұл бата, тұта бастығы әргерге бір да сұйғата суақ 14-та табан әнекі көңі тақсар. Қайырынан состырға ан бастығытың қолонар Павел Константинов аттығар тұрар ұтарлыға четіттен опыттақ табаттан Марат Колесаптан сүйбе амат оғылар. Олда күрдік сүйбе бері четіттен қарыс қалсы баққа елін кәлін түсіген бетекке ікістік істі. Когда сотрудники? Техника, как доллар ты? А? А то ты на ничем. Я не стал мог Төрт сылғы бірді болар үйіз түгілін үтілі бұд. Құтығын ұраттар оңыларғар сорғы ұлыстар үз неделі табаннан айыннан кәрін жақсы күйігі жұлғырдарын берінелі ақтарын көрдіндір. Салғы әбән бұтантайтен түртті ғызыдар сын әпшесіне дейтіл Роман Шадырын онына ұлыс күндерін мұсыстар оңағыз күнігі жүкіскәп көрікі үйтектіра. Онтон оңы толыру беретін чәппер күн кеағыз жасқа. Тақсыға. Алексей Сменов, Андрей Асигеритов, Сақа телевидениеде әбән бұтантай. Бұл жастағы сақылысын ұмыт етеннек болғымтау деген мақтал, сетегілі ақ күні барабын, анығыз эфирдерге. Көрсе